Everybody, bless the Lord of my soul. Bon meneer stan ku ta drentando den e mente atraves di Facebook tambe. Dios bendishoná bo e mente. Nos ta drentando e plenchinan ku alabansa, ku gradisimentu. Pasobra Dios ta bon, e ta digno di nos alabansa. Laga tur loke tin rosea. His holy, holy name. Oh, let's bless him. I will bless you, Lord. Bendito bo ta, oh Dios. Tremendo bo ta, oh Dios. Grandi bo ta, oh Dios. Maravilloso bo ta, oh Dios. Excelente bo ta, oh Dios. Bo misericordia, bo gracia, bo pasenshi, oh Dios, Your mercy. Oh Señor, bo merece e plan di salbacion. Oh, let's give him a praise one more time. Laat mi bendiciona un biaha mas, Dios di mi alma. E salmista bisa drenta su plenchi cu alabanza. E di bendiciona su nomber, pasobra Dios ta bon. I bo a bisa bo alabansa i orashon ta presedé, ta bai dilanti di intervenshon, ta bai dilanti di akshon, ta bai dilanti di ora Dios intervení. E ta provoká Dios. Ora Dios hole, ora e smak, e sinti alabansa den ambiente, e ta hala serka. Oh, e mente mi ta mira e ta inkliná su orea. P'esei e salmista ta bisa tambe. E apòstel Pablo ta bisa, Ku gradisimentu laga boso petishonnan ta konosí. Mi gradisié tambe. Awe mi ta bin gradisié. El a na bo un siman, bendishon'é. El a warda bo, bin bendishoná su nòmber. El a spar bo di morto i peliger, bin bendishoná su nòmber. El a habri portanan será, bin bendishoná su nòmber. Bo ta wardando ku pasenshi, ainda bo no a mir'é, pero alab'é den antisipashon. E Dios pasobra ta fiel. Ora e pueblo a kuminsá kanta alabansa promé ku Señor intervení, nan a kuminsá alab'é kaba, pasobra Dios ta bon i loke el a primintí bo ta kumpli. A Tata, mi ta bendishoná bo nòmber awemente. Señor, ken nos ta? Pero danki pa bo yamado selestial. Danki Señor pa bo yamado celestial den Cristo we mainta Señor. Danki Señor foi fundeshi di mundu. Foi fundeshi di mundu separa nos, oh Dios, aparta nos, oh Dios. Pa ora cumplimento di tempo yega, yama nos, oh Dios. Esnan cu bo a yama bo a conoce nos di antemano. I bo a predestiná tambe. P'esei nos yamada ta konfirmá ku nos ta predestiná. O Dios, o ku nos ta konosé di antemano. I loke bo konosé di antemano, Dios, loke bo bisa ta sosodé ku nan. I ora bo a yama nos, bo a hustifiká nos, o Dios. Danki pa glorifiká nos den Kristu Hesus awe mainta. I nos ta mirando dilanti na e dia glorioso, kaminda e gloria ku lo ta manifestá, o Dios. Ora loke ta mortal bisti loke ta inmortal, ora loke ta kaba bisti loke no ta kaba, ora loke ta peresé bisti loke no ta peresé. Oh, I bless your holy name. Li name. Oh, bai, bo sa kuantu goso tin den alabansa i adorashon. Ki invitá bo mes, si bo ta skucha, prepará bo tei. Pasobra obviamente e mensahe ta pa bo, Señor ke papia directamente na bo, obviamente mi sa bo ta tempo. Ma pasa obviamente pa bendiciona bo, ma pasa pa saca bo dje pos, ma tende bo sclamacion, ma mira bo lagrimanan, ma propone pa yama bo, manera ma pasa mira e discipelnan mi ta sigui mi, abo ma mira bo tambe, Señor ke bisa bo, bless the Lord. Bendiciona sea Señor di nos alma. Forget about your neighbor. Forget Oh about yes God. anybody. Bless him. Hello. He's Alab'é ku bo alma, mente i kurpa. Oh, I worship you, God. Oh, bless your holy name. Oh, bless your holy name. For the last time, let's say, bless the Lord. Señor, mi a bendishoná bo, mi ta sigui bendishoná bo. No tin Dios manera bo. No tin Señor manera bo. No tin Rey manera bo. No tin Proveedor manera bo. No tin Protector manera bo. Jehová di berdad, bo ta nos Sanador. Bo ta nos Vencedor, o Dios. Bo ta nos Bandera, o Dios. Oh, I bless your name. Thank you, Jesus. Hallelujah. Give him all the praise. Give him the praise, yes. Oh, yes, give him the praise. You deserve it. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Señor, bo meresé mayor den su alabansa. Laat me hallelujah remain Señor. Let me give you just a hallelujah. Yes. Let me hallelujah remain Señor. Let me hallelujah remain Señor. Hallelujah ke men e mayor alabansa. The highest praise. Awe Señor, mi ke duna bo mayor alabansa. Oh Dios. Ora nos para ketu, kontemplá. Nos para ketu, Dios. Komprendé bo kualidatnan komo Dios, Señor. One thing I can say, hallelujah. Pe mainta bendishoná ki, Señor, hallelujah. Pa bo palabra poderoso ku awe ta bin toka bidanan, toka sirkunstanshanan, pa tur ku tin fe awe ku lo sali bin, Señor. Ya mi ta alabá bo awe mainta, Señor. P'e enfermo ta bai sana awe mainta den e lugá aki, Señor, mi ta alabá bo. Pa un bashí, un hende bashí ku awe ta, bo ta sinti bashí, so, falta algu. Awe Dios ke bendishoná bo i ta tempu mi ta pasando awe. Sali bo bin, lo bo wòrdu bendishoná awe. Soledat lo bai. Abo den krísis, mi ke pa bo sa. Bo ta sirbi Dios ku ta presentá den ora di mas skur, den e kuarta vigilia, ora tur kos ta parse pèrdí, ora bo no ta mira lus e final dje tùnel. Mi ke bisa bo ta Señor su tempu, atenshon, ta tempu, i e ta gusta e tempu ei. Ora abo no tin opshon mas, bo no tin salida mas. Bo no tin kontesta mas, bo no tin posibilidatnan mas i bo a give up, bo ta mira ku tur kos ta pèrdí awe mainta. Mi ke bisa bo ta e tempu ku Hesus ta gusta. E ora mas intenso dje tormento, ora bientu nos bira mas duru. Oh, no te ta manda e tormento, no te ta manda e bientu, no ta manda tira kochinan, pero mi ke pa bo sa si, ora e bientu ta mas intenso. Oh, mi ke bisa bo, ora e, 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 oh, oh, ora e, e, e ola ta mas brabo, ta su tempo. Oh, ora kuater dia pasa ku humanamente no tin solushon mas. Homber, ora tin kuater dia morto, ta su tempo. Oh, mi ke bisa bo, mi ta ora. Ta ora Lázaro tin kuater dia morto ta Dios su tempu awe mainta. Tin un hende bou di lágrima, tur e muher ta dera su yu ta Dios su tempu awe mainta. Mi ke ta hendenan ku tine ku a pensa ku tur kos ta pèrdí. Pa bo sa ku esaki ta Dios su tempu awe mainta. E mensahe awe ta poderoso si bo ta tempu. Oh Lord, I want to bless you. Ta tempu, mi ta invitá bo si bo ta skucha, disfrutá dje alabansa, prepará pa bo pa bo tea awe mei. Esaki ta e ministerio por riba tur hende, no ta importá mi ke ta na e movementu di e momentu aki. No ta importá denominashon, religion, no importá ken bo ta. Bin tende e palabra bibu di Señor. Bo sa tin momento tin Bin tende e bèrdat presente, Palabra di Dios awe mainta na bo. I Dios ta duna nos mensahe pa su pueblo awe mainta. Mi ta warda bo. Awe mainta ta tempu. Awe nos ta konvensí ku Dios su tempu a yega. Dios su tempu a yega. Anto un biaha mas mi ta ripití, mi ta alab'é, pasobra e ta Dios ku ta gusta. E ta Dios ku ta gusta. Bo sa dikon? Tin bia pa no keda duda ku te intervení. Si el a bin e promé dia, manera nan a bis'é Lázaro ta malu, kura Lázaro, nan lo bis'é, No big deal. Pero ora bo tin kuater dia morto ku morto ta holi kaba, e duna bida, no ta keda duda ku e ta Dios. Awe mei tin un hende bo sirkunstansha ya ta holi. Oh, ya kaba, tin un hende awe meinta, ya hende ta papia di bo. Ya bo mes sin bergwensa bo ke sali mas. Pero awe ke bisa bo this is my time. Chu hende awe mei ku biña a kaba. Biña a kaba den bo kas. Bo matrimonio na punto di spat. Kologa na un hilu fini. Ya ta pleitamentu konstante so tin. Awe Señor ke interveni. Awe Señor ke intervení, nos a bin resa poderosísimo pa intervenshon awe den bo kas. Ta tempu, esaki ta Dios su tempu, e ta pasando awe mainta. Oh Dios, awe mainta ta tempu. Oh, ora ta ta e tormenta ta mas skur, ta Dios su tempu. Awe mainta. Zakeo, e pensa tanta mi tin tur loke mundu aki por duna. Señor ta parse komo si fuera evangelio ta bon pa pobernan, pa adiktonan, pa esnan ku nos ta ta rasoná, pa esnan ku ta kere fásil, pa esnan ku por manipulá fásil. Oh, mi ke bisa bo, mi tambe ta intelektual, mi por rasoná, mi ta bon bon, mi falta nada. Pero mi a komprondé ku mi no trese nada i mi nada fecha aki. Un dia mi ta bai i nos ta muri meskos ku kualke animal inferior. I un dia Hesus a bisa, Tende aki, si bo kere den mi, mi a muri, mi si a triunfá, mi tin poder riba morto, si bo kere den mi, si bo kere den mi. Mi ta e resureccion, mi ta e bida, lo bo biba, lo bo no bai perdi, ma e bida eterna. Con un hende racional por laga un ferry pasa bai forbij? Ki otro bo tin? Ora bo dia final yega, bo por saca placa paga bisa no. Ora la muerte yega, bo tin, bo por bisa ata e checkbook, ata e cuenta ki ban online, kan, no, toch? I ta un di bisa bo, Si bo kere den mi, i m'a lanta morto pa bo sa ku mi tin poder i outoridat. Si bo kere den mi, lo bo lanta trobe awe mainta. I Zakeo a komprendé kos, e ta un hòmber riku, e tabatin tur loke mundu ki por duna. Mi tambe tende ku Hesus ta pasa. E di, Esaki ta mi tempu. E di, Esaki ta mi tempu. I el a lanta, el a bai, e kere mira Hesus. Awe mainta tin un hende, bo tambe tin e pregunta sin kontesta, puntrando Dios dikon. Bo tambe awe mainta ku lágrima riba e kama ei. Awe bo a lanta pero sin smak. Bo a lanta awe mainta pero gewoon tin ora bo ta puntra hasta ki ventaha tin si mi ta tefla ketei. Puntrando ki ventaha e chuchubi tin riba mi. Mira kon nan ta kome den den mi den mi den mi den mi kura aki banda kome mi mangonan. Ama lanta awe mente kisas bo tin un desayuno ku inchi mangonan e kome di tur manera. Pero awe mente mi ke invita bo, Señor ta pasa. Awe tuni ku Hesus ta pasa. I ora Hesus ta pasa den pasado hende bisa esaki ta mi momento. This is your day. Awe sa bira esa poderosisimo pa intervenshon divino. Si bo tin e fe. Pa sali bin kaminda Hesus ta, lo bo mira e gloria di Dios. Si bo tin e fe manera di Zakeo, laga mi bai wak unda e ta. Si bo tin e fe manera un ciego, nan ne bai Siloam, na e lugar ku nan a manda bo. Si bo tin e fe manera muher di si mi bai kaminda e ta, mi ta tocha su su bisti. Awe mi ta bisa bo, bo tambe lo mira e gloria di Dios. Awe mi ta challenge bo fe. Aki nos no ta prediká religion ni hende. Nos ta prediká, nos no ta predikando lei, nos no ta predikando obra di lei pa salbashon tampoko. Nos ta predikando di e poder di Dios pa salba bo. Tur hende ta bon bini awe mente, bin eksperenshá loke hopi bin eksperenshá. Laga tur prehuisio kai atras, bini den evangelio puro dje palabra di Dios. Ku Dios bendishoná bo awe mente. Oh Señor, mi ser mi alabanza. Nos no ta buscando placa ni fama. Nos no buscando poder ni autoridad. Nos no buscando followers solamente. Nos ke pa bo sigui e berdadero lider, so bo cambia bo bida di berdad. Awe nos interes ta bo salbacion, bo bienestar. Awe mi ke bisa bo si bo kere Dios, lo bo mira e gloria di Dios. Si bo tin e fe pa sali bin, lo bo mira esaki ta Dios su tempo pa bo. May God bless you. Nos bay reza awe mainta pa awe ta Dios su tempo. Awe nos reza pa esaki ta Dios su tempo pa awe Señor touch, heal and deliver. Danki pa bo presencia awe mainta Señor. I riba dushi mainta aki djadumingu diestres di augustus binti binti tres den nomber dje úniko Dios berdadero, esun ku meresé tur adorashon i tur alabansa, Kreador di shelu i tera, laman, fonteina di awa, e úniko Dios, Rei di reinan, Señor di señornan, Jehová, Yahweh den tur su dimenshonnan, e gran Elohim, Elohim, e gran Dios ei. E gran ami ta, e Jehová nos bandera, nos sanador, nos pas, nos goso, nos victoria. Oh, awe mainta, den nomber di e único Dios berdadero, soberano Dios. Den e nomber di Jesucristo nos Señor, esun cu a triunfá riba cruz, Triunfá riba piká, triunfá riba morto eterno, i a krak morto eterno si e dis un soño temporal. Esun ku a vense piká, vense diabel riba e krus, a muri pa nos pikánan, tuma nos pikánan i a laga nan den graf i den fièrnu i a triunfá, i awe nos por ta mas ku vensedor i ta salbá nos Salbador Jesucristo awe meinta. Den nomber dje Spiritu di poder, Spiritu Santu awe meinta, e tercer personahe di divinidat awe meinta, Spiritu Santu. Sun primintí na nos, duna na nos e gran Consolador, e gran Guiadó awe meinta. Mi ta saludá bo oyente. Desea bo un siman bendishoná. Felis i bendishoná djadumingu awe meinta. Ta mi orashon ku bo siman ta bendishoná. Ta mi orashon ku e Dios ku bo ku e Dios ku a bisa bo enkomendá mi boso kamindanan lo bo ta mas eksitoso awe meinta. Provoká bo pa enkomendá bo kamindanan na dje, bo plannan, bo pensamentu na dje pa mira kosnan maravioso. Felis meinta riba dushi meinta aki. Dios bendishoná bo. Dios warda bo e meinta. Bo siman por ta sumamente bendishoná kargá ku kosnan bon di bèrdat ta mi deseo di profundo di mi kurason. Bibando di diestres pues di augustus binti 23 nos tin nuebe or i diesocho minüt. Bo ta den sintonia di e emisor ku ta e diferensha riba bo dial, no ta e diferensha riba bo dial, e ta e diferensha riba bo dial pasobra bo ta risibí poder. No ta diferencia lo dial nuebe dos shete. Delta FM. Bo ta siguiendo awe meinta. Pagina di Ministerio Ora di Poder. Paso di berdad un movimento cu Señor a bisa, boso lo ricibi poder ora Spiritu Santo bin riba boso. Y boso lo mi testigo, lo tin un movimento for di Jerusalem. Le bai Samaria, le bai Hudea, e movimento lo bai te na ultimo skina di mundu aki. Obviamente e movimento ta moviendo den tur direccion, tur pueblo, tur rasa, tur denominacion, tur creencia, tur credo, adulto y bieu, young. Awe mi ta invita bo laga e poder dje evangelio cu ta cambia bida awe mainta. Pasobra e ta evangelio, ha? Si ta evangelio, e poder di Dios pa salba. E bon noticia Ku tin salbashon i tin bida abundante den Kristu Hesus. Felis meinta! Esnan siguiendo pagina di Facebook, Ministerio Ora di Poder, kompartí e pagina aki, like e follow e, pa bo risibí palabranan ku duna bida, ku duna fortalesa. Bisa mi awe meinta ku bo alma bo no wòrdu lantá awe meinta ku loke a pasa aki kaba, no lanta bo espíritu. No si bo sinti e presencia di Dios awe meinta, mientras mi tambe ta sinti awe meinta. Like e pagina, follow nos pagina awe meinta. Tambe bo por sigui atraves di pagina di Facebook, obviamente Radio Delta 97 FM, Facebook, YouTube tambe Ora di Poder. Dios bendiciona bo awe meinta. Den e nomber di Jesus. Mi ke deklará bo siman bendishoná. Mi orashon ta ku bo siman por ta kargá ku kosnan bon, kargá ku bendishon. Ku e Dios di tur grasia mustra bo su grasia i su miserikòrdia pa e siman aki. Na bo fortalesa den bo debilidat. Duna bo goso na lugá di tristesa. Duna bo viktoria en bes di derota, awe meinta. Duna bo fortalesa en bes di debilidat, ku awe e na bo goso i pas na lugar di bo preokupashon i bo stres. E kambia bo awa den biña. Mi ta sa bo kosnan bon pa e siman aki den nomber di Hesus. Mi ta bo sirbidor, bo ruman awe meinda, Dòkter Raishi Licenia, den kondukshon di e programa E Ora di Poder. Kompañá djis pa ministradónan, intersesornan lo resa pa bo. I awe spera kosnan maravioso riba e dia aki. Gran tema! Awe meinta ta tempu. Tin un tempu stipulá pa tur kos, e hòmber sabí a bisa. I den pasado ora hende a komprondé ku nan tempu a yega, nan a tende ku Hesus ta pasa, nan di esaki ta mi tempu, nan a laga e momentu pasa nan forbei. Anto awe, no laga e dia ku bo sta por forbei sin tende palabra ku Dios tin pa bo. Anto mi ta invitá bo, hopi ke deskubrí ku ta nan tempu, nan a sali bai kaminda Hesus tabata pasa. Awe meinta e invitashon ku no ta koinsiden, no ta aksidentalmente. Ta Dios a propone mi tin enkuentro ku bo. Mi ta invitá bo banda di skucha, bin awe mainta. No ta bon ku ora hende a ripará ku Hesus ta pasa, nan a tende ku Hesus t'ei na tal lugá, nan a bai. Bartimeo a tende ku ta Hesus, el kuminsá grita, nan di kuné, E ta yama bo. Ora Marta a tende ku Hesus a yega, el a sali bin pafó. E muher a tende ku Hesus ta pasa di e pasa di sangramentu diesdos aña di mi ta bai pa tochi e hòmber di su bistí. E leproso a tende ku Hesus ta, nan a kuminsá grita, Hesus di Nazaret, Hesus di nan, bai mustra boso mes e saserdote, bai na ministerio ora di poder, lo bo mira kosnan grandi. O, ora e hòmber siego a akshon, bai Siloam. O, ora bo ta p'e su akshon di fe, i si bo aktua riba e fe ei, kosnan bon ta sosodé. Den e nomber di Jesus, awe mainta tambe bo ta kla pa kosnan bon riba e mainta aki. Dios bendiciona bo. Pa bo celebrando bo cumpleaños, cu Dios bendiciona bo cu bida y salud. Cu Dios haci bo prospera den tur area di bida den nomber di Jesus. Pa esnan desconsola y tristo awe mainta, ta mi oracion cu ta tempo pa Señor seca bo lagrimanan y bisa bo no yora mas. Bo por cuminsa yama nos numbernan di oracion awe mainta, pasobra awe ta tempo, ami ta convenci tempo pa Dios bisa ta basta. Oh, ku Dios konsolá bo i da bo fortalesa. E no ta insensibel. Ora su bisa bo sta yora, no pasobra e no ta komprondé. Bo lo puntra, Komo bisa mi sta yora? Mi a kaba di pèrdè mi yu, mi kasá, mi trabou, mi entrada. Komo bisa mi sta di yora? Bo sa dikon? Pasobra esun ku a yega, esun ku bisa bo no yora mas, tin poder pa di bèrdat kambia bo sirkunstanshanan, restourá bo. Duna bo bida nobo, duna bo sentido di bida nobo. P'esei e por hasi un milager, ta p'esei ta bisa bo no yora mas. Ku Dios konsolá bo obviamente, si nan ta yorando morto di sernan stimá, ku Dios konsolá na su manera obviamente. Bin tende un palabra obviamente ku lo bendishoná bo. Pa bo obviamente enfermo ke man sanador di Dios por ta riba bo esnan ku ke males por ta kroniko of no tin kura p'e pone bo konfiansa den esun tuma un seguro di bida bin tuma awe mainta seguro di bida di mi ta resurekshon mi ta bida esun ku kere di mi lo no muri nunka palabra di Dios anto esei ta seguro di bida si bo kere di mi esun ku tin bida i kere di mi lo no muri nunka Señor ta bisa awe mainta pa bo tumba abou awe mainta pa golpinan di bida. Un adikshon, un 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 bisio tin bo ebou of slanan tin bo tumba ebou bo pasobra bo por lanta mi ke invita bo obviamente Jesus ta pasando e ke bisa bo lanta riba lanta riba kisa bo ta sinta kantu dje kaminda manera Bartimeo awe ta pasa e ta yama bo lanta bo bin no importa kua bo kondishon ta si ainda bo kabes ta pisa di di e fiesta dje rom dje yera mi sa kiko ta. Lanta bo bin ainda na Hesus manera bo ta. E yu prodigo a lanta bai saka su tata manera ta fechi kei porko no importa bin awe mente ruman. Oh papa awe mente kisas ku bo ta sinti ku bin a kaba den bo bida bin a kaba tur kos a bira monotono. Bo ta sinti un bashí pa abo ku biña kaba den bo matrimonio awe-meinta? Den bo relashon ku Dios kosnan a bira friu? Bo a pèrdè bo goso, bo pas, bo alegria, e relashon vibrante ku Dios? Bo a pèrdè den bo hogar, den bo kas, den bo relashon ku bo yu, ku bo pareha, bo enamorado, enfin. Oh, bida mes a bira bashí, bo tin mester di biña, bo tin mester di un milagro awe-meinta. Ta tempu. Pasobra esun ku ta bai ta presente awe mei tin poder pa kambia awe den bini. Tin fita bo tambe awe meinta. Dikon bo ta falta fe awe meinta? Bo sa kuantu bes Hesus a puntra e disipelnan, Dikon bo no ta kere? Mi ta mira ta e mesun kos ta pasa awe. Tin tiki milagro ta tuma lugá pasobra nos no ta kere Dios. Nos no ta kere Dios di bèrdat. Si bo ta kere Dios, bo ta sali bai, bo ta sali bin ku fe. Ma nos ta tende santu. Bijbel ta bisa tende ta esnan ku ta traha riba santu. Ora bientu bin e ta basha abou. Ma e e e esnan ku ta konstruí riba baranka ku ta para firme ku ta mira kos sosodé, esnan ku ta tende palabra, nan ta hasi palabra tambe. Si e muher a keda bisa, No, si mi tòch e zòmber su bistí lo mi ta sana. No, el a sali bai tòch e zòmber su bistí. Zakeo di, Oh, mi mi ke tende ken e ta. No, el a sali bai tende ken e ta. I su fe. E hòmber di por a bisa, Mi tin di bai Siloam. No! El a sali bai Siloam. I el a bin ta mira. Ku Dios bendishoná boso tur awe mainta, pa tur sirkunstansia awe mainta. Ku e Dios ku ta yena, e Dios ku ta sana, e Dios ku ta salba, e Dios ku na propósito, e Dios ku ta lanta hende awe mainta. O esnan luchando den kualke tormenta finansiero, ekonómiko awe mainta, ku no ta mira salí, desesperashon a drenta den. Ta tempu, esun ku tin poder pa kalma tur tormenta, esun ku a bisa nan bai kohe plaka den boka di piská, paga belasting, e su presensha ta keda awe mainta. Bin bo tambe awe mainta, ta tempu. Ta bo tempu, no? No awe, awe dia bo por sali bin eksperenshia e poder di Dios. Oh, hende mará na kadenanan, mi ke bisa awe adikshon, di bisio, komportashon, piká, enfin. Ta tempu, un dia, dos hòmber tabata tende ku Hesus ta yega, nan kore bai serka dje, mará na kadena. Señor a reprendé spiritunan malu. Awe ta kla pa reprendé adikshon. Reprendé tur loke tin bo tené ku bo por lòs for di dje. Reprendé piká. Reprendé tira kochinan den e nòmber di Hesus bo liber. Bo ta invitá awe mainta. Dios bendishoná bo. Ke bo spera awe mainta? Djis, mi ta na bo e numbernan di orashon. Nos tin dos awe mainta. Ta bo tempu. Awe mainta Señor bisa bo ku mi ke hasié pa bo. Anto awe mi ta mi ta mi ta meditá riba diferente hende. Tur di nan ta hendenan ku un ora nan a tende ku Hesus ta pasa. Nan di esaki ta mi momento. Anto awe mainta mi sa kua ta bo sirkunstansha. Bo ta yama e dos numero di orashon awe mainta. Esnan ku no por yega ora Hesus ta pasa. Bo ta yama tres bia ocho sero un binti òf ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Awe bo ta bisa e ruman aki, e ruman aki ta parti dje movementu di Hesus. Kont'é awe mainta kua ta bo sirkunstansia, bo bisa, Señor, awor ta mi tempu, intervení, o Dios. Tuen awe mainta kisas den bo salú, den un yu, bo tin mester ku awe Señor intervení. Awe bo ke Señor drenta den bo salú, den un yu, den bo finansa. Mi sa ku awe su Señor ta pasando. Bo bisa, Señor, kisa mi no por yega, pero Señor, kòrda riba mi. Si bo ta e persona bo e meinta, mi sa den ki área di bida bo tin mester di un palabra, Señor debe skucha bo e meinta, El inkliná su orea na bo. Bo no, un bia mas, bo no skucha riba kasualidat. Dios a proponé un enkuentro ku bo e meinta. Yama e numbernan tres bia ocho si pa bo nòmber di ora Señor bisa awor mi ta bai atendé. E tempu a yega. Bo sa e hòmber di ku Señor, si bo ke, bo por. Hesus di, Si mi ke. Awe ta tempu. E hòmber a bafa i el a repará ku Hesus ta pasa. E di, Señor, si bo ke, un leproso bo por. Ke men di, A tuma kurashi awe mainta. Yama e dos homennan di orashon tres bia ocho sero un binti i tambe tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis nuebe. Bintiun sinkuenta, i sabi ku awe Dios bai skucha bo orashon den e nòmber di Hesus. Bo ta meimei di nos, Señor. Oh, trese libertat awe mente, Señor. Oh Dios, nos ke mira bo gloria bas, Señor, riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Oh, Nos ke mira bo gloria bas, Señor. Oh, así awe mainta, Señor. Ki bo spera mi ta bini awe mainta e meditacion matutinal, awe mi ta bin cu un tekst specifico, pero awe mainta e tema ta, ta tempu. Ante bu di Eclesiastes, e homber ku pidi Dios sabiduria, ta skibi asina aki. E ta skibi asina aki, O Señor, obviamente mi ta bini abo, obviamente meditacion, mi ta bai usa un texto, pero awe mi ke motiva bo pa e palabra poderoso di Señor. Awe mi ke yama fo, yama riba bo fe, yama riba bo confiansa den Dios pa bo mira cos ta maraviyoso. O Señor, bo ta meimei di nos, You are here, God. You are here, God. You are here In this place. In this place. And we worship and adore your holy name. Awe mainta mi ta lesa for di Eklesiastes kapitulo tres versikulo unu, Tin un tempu stipulá, tin un tempu apuntá. Awor, si tin un apuntá, ta un wende apuntá e tempu. E doño di tempu, e Eterno, esun ku tin tempu den su man. Di di un tempu stipulá pa tur kos i un tempu pa tur evento, tur suseso bou di shelu. Tin un tempu, awe meinta. E mensahe, palabra den e sala ta ta, Ta tempu. Un tempu pa nase i un tempu pa muri, un tempu pa planta i pa kosechá, e hòmber sabí ta bisa. Un tempu pa ranka ku rais loke wòrdu planta, un tempu pa mata i un tempu pa kura, un tempu pa basha abou i un tempu pa pa rekonstruí, un tempu pa yora, un tempu pa hari, un tempu pa tene rou i un tempu pa baila, un tempu pa tira piedra i un tempu pa piki piedra, un tempu pa buska tempu i un tempu pa stòp di buska, un tempu pa stima. Un tempu pa guera i un tempu di pas. Tin un tempu stipulá. Dios ta un Dios, laga mi bisa, Dios ta un Dios determiná. Dios ta un Dios desidido. E tin su tempunan apuntá. Keme e ta un Dios, su kosnan ta determiná. E di ora e tempu apuntá yega, el a manda su úniko Yu. Ora kumplimentu di Dios su tempu yega, anto mi ke por komprondé tin tempu pa tur kos. I ora Hesus a bini riba tera, hende a komprondé ku tin tempu pa tur kos. I esnan ku a realisá ku esaki ta mi tempu, a wòrdu bendishoná. Esnan ku a gara e momentu stipulá, esnan ku a rospondé na e momentu stipulá, a mira maravia den nan bida. Yahweh meinta den mi konvikshon, Señor tin un palabra pa bo, pasobra bo ta un di su karnénan ku ta tende su bos, e di i nan ta sigui mi. Yahweh meinta, hendenan ku a komprondé tempu. Zakeo, hòmber riku, pero a sinti un bashí. Tabatin tur loke mundu ke por duna, pero a sinti un bashí enorme. El a tende ku Hesus ta pasa. E di, Esaki ta mi tempu. Mi ke mir'é. I ora el a bai, el a subi riba un palu, i Hesus tambe a mir'é. El a mir'é, awemente el a mira bo lágrimanan, el a mira bo tristesa, el a mira bo malesa, el a mira bo preguntanan, el a mira bo soledat, el a mira bo strès. Hesus a wak e di kuné, Awe ta bo tempu. E di kuné, Awe ta bo tempu. Awe mi ke keda den bo kas. Pa bo, e homber a lesa ta su tempu. Awe, mi ta invita tur Zakeo, tur ku ta sinti un bashí, tur ku ta sinti falta algu. Bo tin hopi kos, bo tin hopi kos, pero bo ta sinti un bashí. Awe ta bo tempu, e ke bisa bo, ba bou bo bin. Ba bou bo bin, awe no importa. Laga hende papia loke nan ke. Ba bou bo bin awe mainta na e sala aki di maravia na un enkuentro ku Hesus. E ke bai bo kas ku bo awe mainta, ba bo bin. Un muher diesdos aña largu el a sangra, pasa bèrgwensa, pasa humiyashon, anémiko, kansá, bai flou, enfin, mancha lugá unda ke yega, bira talk of the town. Ma un dia el a tende ku Hesus ta pasa. Hesus ta pasa di esaki ta mi tempu. Bo tempu ta ora Hesus pasa. E di si mi touch e zòn di su bistí, lo mi ta saná. E ta penetrá den un multitut. Oh, hende ta dal den Hesus, pero pasobra ta su tempu, Hesus a rekonosé su toke awemente. Hesus a rekonosé su tok pasobra ta e tempu stipulá. E muher ta touch eso, e ta bai un bia pa si mi ta bai awemente awor, kualke persona. Awe nos ke resa poderosísimo ku bo, bo tambe bin ta sangra. Oh, bo bin ta yora, bo bin ta wòrdu diskriminá, bo bin ta pasando bèrgwensa. Bo bin ta sufri salud emocionalmente, spiritualmente. Pero awe mi bo tambe ta bo tempu. Sali bo bin pafó bin touch e zòm di su bistí. Dikon nos falta fe? Ta p'esei asina tiki milager awe den nos dianan. P'esei asina tiki pasobra nos no ta kere Dios, nos no tin fe. E fe ku ta move nos no tine. Bo ta tende keda tende, esei no ta fe. Fe ta akshon. Awe mi ta un hende ku tin hopi tempu ta sangra. Un hende ku ta sangrando finansieramente, emoshonalmente, físikamente. Awe kere Dios. Den e nòmber di Hesus awe mi ta konfia Dios ku ta bo tempu. Bartimeo, siegu, rechasá, rechasá, konsiderá maldishoná. Konsiderá ku mala suerte den bida. Un otro siegu mas sintá kanti kaya, limosnero, siegu, konsiderá maldishoná. Ma Beibel ta bisa nos, E dia ei, e dia ei, Hesus tabata pasa. Hesus, el a tende ku Hesus ta pasa. El a kuminsá grita, Hesus di Nazaret. E dia ei, Beibel ta bisa, Hesus tabata pas ku e disipelnan i el a mira e hòmber aki. Tin un tempu stipulá. E hòmber aki di ora ei, Hesus di, el a grita, Hesus bini bin. Hesus bini yam'é, bis'é bin. Bai repara ora bo tempu yega, bo ta un invitashon pa bin serka Hesus. Oh, haleluya! Bo ta wòrdu yamá. Beibel no bisa esnan predestiná el a yama. Awe mi ta yamado kin ta di mi. Un bia mas, mi no ta buskando hende, ni siguidó, ni plaka, ni fama, ni outoridat. Nos no ta buskando no! Nos ke simplemente hiba bo den kontakto ku esun ku bo tin mester awe mainta. Nos ta mensahero, nos ta instrumentonan pa hiba bo serka Hesus. Oh, e mainta mi ke pa bo sa. Nan di kuné, e maestro ta yama bo. El a komprondé ta su tempu. El a sali bai. El a haña su milager. El a bai ta mira. E Señor, bo a repará atrobe su akshon di fe. Un otro, Hesus a mira i di kuné, Bai Siloam, laba bo mes, lo bo bin ta mira. Ora su tempu a yega, e ta yama bo. Di kuné, Bai Siloam. E ta manda bo un kaminda. Tin un yamada riba bo bida awe mainta pa bin. Ora nan bai Siloam, el a bin ta mira. Awe ta un mente di maravia. Tin bo mester milagre den bo bida? Bo mester milagre den bo salud? Bo ke mira milagre di Dios den bo finansa awe mente, den bo kas? Kere Dios su palabra awe mente. Awe mi ta challenge bo fe. Si bo fe ta grandi, bo tin mira kosnan grandi, mi ruman, awe mainta, den e nòmber di Hesus. Ora Hesus su tempu a yega, oh, asina mi por sigui papia sinku ora di hendenan ku ora nan tempu a yega. Ora nan a tende leprosonan, hendenan ku malesa, otro leproso ta baf, e ta tende ku Hesus ta pasa, e ta bafa e seru bin abou numa. Otro leproso, grupo di dies, alehá for di hende, diskriminá, kontá komo nada, ku sèlf-estima abou, ku nan a papia nan bisa ku nan no ta bira nada, hendenan ku mala suerte, ma nan a tende ku Hesus ta pasa. Nan di Hesus di Nazaret, esun a bini abou e di ta nada, Señor, si bo ke bo por. E otronan a bisa, Hesus di Nazaret. Ora nan a realisá ku ta nan tempu, nan momentu. I mi ke pa bo sa, su bra dje su ora ta konosí. Hesus di ku nan, Bai mustra boso mes, i lo boso ta saná. Bai seke saserdote awe meinta, bai seke predikador, bai seke mi instrumento, bai seke evangelista awe meinta, Dòkter Aisha Licenia, bai awe meinta n'e pastor dje tou aki, bai n'e mensahero di mi awe meinta. O karné bai si ke maestro awe mainta i mustra bo mes lo bo bin ta mira. Bin awe mainta ruman. Bin awe mainta i lo bo eksperenshia e gloria di Dios. Awe mi ta yama bo fe, no importa mi sa ki plan bo tabata tin, pero awe mi ta konvensí ki orashon poderoso na bo fabor ta bisa diferensha. E hòmber aki di Señor si bo ke bo por. Pasobra el a realisá ta su momento. Tin un alabansa, mi tin gana di tok'é, pero si mi pon'é mi ta kere nan ta blòkia nos riba Facebook. Awe tin, imaginá bo, alabansa tin derechonan, tin copywriting, si bo pon'é nan bo ta wòrdu blòkiá, nan bo blòkia henter e e e streaming aki awe mainta. Òf mute. Tin un alabansa ta bisa, e ta bisa asina aki. Don't let this moment pass you by Don't let this moment pass you by Jesus is here Kende mo tin un momento bo no laga e pasa bo forbij E ta kina bo e meinta pa kura bo pa sana bo Awe mi ke fita bo tambe No laga e momento pasa bo forbij Bo tin binti minuto pa prepara sali bo bin Nos ta situa na kaya Kolonel Kai Winkel kore for di Marinilla Kazerne For di Joseweg pa Marinilla Kazerne Prome ku Marinilla Kazerne man drechi einan bo ta drenta kaminda katròlnan ta bin na e prome edifisio. Ei ta Ministerio Ora di Poder, realmente Ministerio di Media, pero nan susi e sala aki tambe pa por. prediká bibu asina ki i transmití e mensahe na miles ku efo ta skucha i ta pendiente di dje i lo skuch'é bèk despues. I spesialmente nos sponsor ta masha hopi hende ta skucha palabra di Dios awe mainta, pero tabata Dios su propósito pa e media aki. Dios bendishoná bo awe mainta. Awe mainta Hesus ta pasando. Awe ke bo sinti i kere ku su presensia ta akinan. I pa esnan ku no por yega awe mainta, Jesus ta pasando. Bo ke dis bisa Señor e manera otronan, Señor, si bo ke bo por, kòrda riba mi. Abo ku no por yega, pasobra kòrda bo fe ta bai hasi diferensha. Pero abo ku berdaderamente no por yega, pero abo bisa, Señor, ta mi, ta mi tempu, Señor, laga ku esaki ta mi tempu. M'a cansa, mi no por mas, Señor. Manera ba e muher ei un momento el a cansa. Manera Lázaro, Señor. Manera e ciego. Manera e leproso. Manera Zaqueo ricu. Oh, Señor, obviamente. Esaki ta mi tempo, mi tin mester di bo, Señor. Corda riba mi. Awe mainta ken bo ta? Mi ta invita bo yama e dos homennan di oracion awe mainta. Awe bo tin di kere, bo tin di yama awe ku fe, den e konvikshon di fe, ku meskos ku miles a bin a haña nan breakthrough, pasobra nan a komprondé esaki ta mi momento, e presensia di Hesus t'ei awor aki, nan di mi ta bai. Awe mainta bo tambe yama Su presensia aki nan. Sucha alabansa aki. Mi gusta masha nan. You are here. You are here, Jesus, Father and the Holy Ghost. You are here. Hey! You are here. In this place. And we worship and adore your holy name. Oh, you are here. Hey, you are here. Holy Spirit. In this place. And we worship and adore. Awe mainta mi ta invita bo yama e dos numbernan awe mainta bo tambe yama ku fe bisa Señor segun bo ta pasa awe mainta para serka mi Señor kòrda riba mi Señor para serka mi i kòrda riba mi Señor. Pero awe mainta por tin hende kisas siendo un hende mano okupá nos tin e dos number awe mainta. Señor su presencia ta akinan. Oh, nos a sintié kla kla den e lugá aki, rumannan. Nos por sent su presencia awe mainta. Oh God, you are here. Awe, Señor, segun bo ta pasa, kòrda riba mi, Señor. Awe mente tema ta. No pasa mi voorbij, Señor. Oh Lord, si Señor para se cabo, bo milagro lo tuma lugar. Ora el a para e leproso en su sanacion. Ora el a para n'e pos, e mujer a haña awa cu nunca mas el a haña sed. Ora el a para y wak Lázaro, wak, wak Zaqueo, e milagro a tuma lugar. Ora Jesús para, esey ta bo tempo. Awe mainta bo ke bis'é esnan ku awe bo fe lo hasi diferensha. Awe mi ta invitá, awe mi ta challenge fe di hende. Si di bèrdat bo ke mira intervenshon di Dios, tèst bo fe awe mainta. Bo sa kuantu Hesus mester reprendé dikon milager no ta, bo sa kon nan a sufri tantu, nan no tin fe. Awe mainta bo fe, mi ta challenge bo fe. Sali bo bin i lo bo mira e gloria di Dios. Awe bo komprendé ku e t'ei. Den ora nan tende ke tei den nan ka na bai kaminda e ta. Mama a trese e yunan poseí, hende a trese nan matrimonio. Nan a bisa bin a kaba, kaminda e yega ta hasi diferensha. Awe meinta e tei den e matrimonio aki, ke tei? Ken mas awe meinta bisa mi, Señor? No pasa mi forbij. Yama e dos numbernan, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Abo por konta e ruman bo sirkunstansia. Pero e mente mi ta beli'e na live di algu weno ki bisa Hesus publikamente, Señor, no pasa mi forbij. Bo konosé mi. No pasa, awe simplemente bisa, Señor, segun bo ta pasa pa bendishoná, bo ta pasa pa kura, pa aliviá, pa hasi hende liber, pa yena hende, pa duna nan e fuente di bida eterna, Señor, pa kambia nan sirkunstansianan, pa kambia nan lamento den baile, segun bo ta pasa awe meinta, Señor, pa lanta mortonan spiritual, o Dios, pasobra ora Hesus ta pasa, bo a nota bon. El a mira e ora e tempu a yega, nèt e mama ta dera su úniko yu. Hesus ta yega. Hesus ta yega na tempu awe mainta. Ken ke bisa awe mainta, Señor, no pasa mi forbei ku esaki por ta mi tempu. Yama mi awe mainta, mi ke resa pa bo. Ta mi orashon ku awe mainta, Señor, bisa bo si mi ke. Bis'é awe mainta, Señor, no pasa mi forbei segun bo ta pasa. Mi ta haña number live awe mi dis un par di nomber so mi ta bay tuma so awe meinta mi orashon mi fe mi deseo ferviente ta pa bo rosponde na yamada di Jesus manera hende a hasi den pasado sali bo bin i nos lo resa ku bo kinan personalmente lo bo drenta e kamber patras di orashon pero pa esnan ku no por yega para mi bisa Señor no pasa mi forbey no pasa mi kas forbey no pasa mi sirkunstansha forbey. Yama mi awente live, dis bisa mi bo nomber, ta mi Señor. No pasa mi voorbij, el a inclina su orea. Awor e number live ta tres bia ocho sero dos sero sero, tres bia ocho sero dos sero sero. Ruman bon dia felis meinta. Danki igualmente. Mi Maria ta pidi Señor no pase Oh voorbij Señor, famianan. oh Señor meinta. Maria ke bisa bo Señor please. Pass me not O gentle Savior. O Señor no pasa mi voorbij tende mi oracion tende mi oracion Señor no pasa mi voorbij mientras riba otronan bo ta yama ruman bon dia feliz meinta Feliz meinta pastor feliz meinta Malaika no pasa mi O voorbij. Señor meinta no pasa ni un dje rumannan aki voorbij Señor O awe meinta si boso por si ora hende a tende ku Hesus te un kaminda. Mi ta mi ta esnan ku no awe no laga bo yamada no mester indiká falta di fe. Bo yamada ke mi no por yega. Ma si bo por yega demostrá bo fe awe meinta ruman. Un ta wega di skak ni dami ta hungando ku bo awe meinta. Un ta estrategia pa bo yega. Pasobra nos ta mira Dios hasié. Dios ta fiel. O ruman felis meinta Dios bendiciona bo. Bon dia ruman Ashel. Bon dia mi ruman. Quiero pidi Señor no pasa mi cas por bay ni mi ni mi famianan. Con ta bo nomber ruman? Altagracia Avery. Señor awe meinta no pasa e ruman aki for bay. By the way ken cu yega awe meinta y si na final bo yega so bo no tin modo di bay cas nos bus lo hiba bo cas. Lam riba bo si bo yega bo tin wende bendiciona. Si awe mente bo bo yega bo bo nos bo por yega so si bo yega nos lo sòru pa e bus hiba bo kas gratuitamente ok hasi asina por si awe mente Dios bendiciona bo ken bo bisa Señor awe mente Señor Señor no pasa mi forbij no pasa mi forbij Señor Ruman bon dia. Alo bon dia pastor feliz djadomingo Feliz djadomingo. Ta laika, no pasa mi forbij. Ok, Dios bendiciona bo, tuma bo nota awe meinta laika, Señor a stende bo grito awe meinta. Manera e muher di Señor ta mi Bartimeo di Jesus di Nazaret. No pasa mi forbij. Tjue hende mas awe meinta, ruman bon dia, feliz meinta. Bon dia, bon dia ruman. Bon dia mi ruman. Pidi Señor no pasa mi forbij. Oh. Joyce. Joyce ki bisa bo awe meinta Señor. You are here. No pasa mi voorbij. Awe mi a inta tur di boso ku por si bin. Paso den pasado ora nan tende ke ta pasa e tempu stipulá, nan a bai kaminda e tal. E ta manda yama bo hopi bia. Ruman bon dia felis meinta. Ami tambe ke bisa Señor pa no pasa mi voorbij, Rinelmo Somers. Oh Señor no pasa Rinelmo voorbij Señor. Ken mas awe meinta? A bisa Señor e grito ke no ta tende e ta tende ta bisa Señor tambe no pasa mi kas voorbij no pasa mi yunan voorbij. Felis meinta ruman nos ta bay resa pa bosnan poderosisimo awe meinta bon dia ruman. Bon dia ruman ku Dios sigui bendiciona bo Oh si sigui Señor. resa pa mi. Danki Pasobra mi Señor. konfiansa ta den Dios. Oh si Señor, e ke bo sabe ma el e no pasa bo voorbij, el a tende bo grito, e sa bo circunstancia. Oh Señor, awe mei ta danki bo ta meimei di nos. You are here God. Bo ta aki awe mei ta ruman, this is your moment. Awe no loke pasa bo voorbij, ruman bon dia, feliz meinta. Feliz meinta, Pastor Haisel. Mi tambe ta pidi Dios, mi haila ta pidi Dios pa no pasa mi voorbij. Oh Señor, realmente ni haila Señor a tende bo tambe su gritu. Bartimeo di, Señor, no pasa mi voorbij. Zakeo di, Mi ke mira bo, mi ke mira bo gloria, mi ke mira ken bo ta. No pasa mi voorbij. Jesus no pasa bo voorbij. Pero esnan ku por sali manera Zakeo bo bin, e no ta pasa bo voorbij sigur. Esnan ku sali bo ta top'é den e sala aki awe, su presencia ta aki na. Ruman, bon dia. Bon dia. Bon dia mi ruman. Royetna, mi kier a pidi pa no pasa mi voorbij. Kon bo nom? Kon te nomber ruman? Royetna. Royetna? Royetna. Repiti nomber pa mi. Royetna. Bo nomber masha particular. Royetna esun skibi sa bo meinta. El a tende bo tambe bis'é no pasa mi voorbij. Next time ku bo por bin, awe mi ta resa pa bo. Pero mi ke pa boso komprendé e presensia di Señor ta akinan. Bo ta drenta por i bo ta sinti e unshon dje presensia di Señor na lugá aki, ruman. Bon dia. Bon dia Dòkter Ashel. Bon dia, mi Ta pidi ruman. Dios no pasa mi kas rubè ni mi dos yunan, mi kuater nietunan Oh, si, ku mi Señor. rumannan. Konta No bo, pasa nos kas rubè. konta bo nòmber, mi ruman. Lelia. Lelia, si. Ruman ku ta skucha hopi aña for e prinsipio, Lelia, awe si rubisa bo Señor no pa su kas por ei. Ken mas e ta pasa bo meinta i ora Hesus pasa ta pasa e kosnan bon. E di ku Zakeo, awe mi ke keda den bo kas i kaminda e drenta, kos no ta keda mesun kos mas. Kaminda e drenta si tin tristesa le kambia den goso. Kaminda biña kaba lo tin biña na abundansia. E mihó biña ta na kaminda, bo mehor ta na kaminda. Kaminda e drenta siegunan a mira. Kaminda e yega mi ke pa bo sa paralitikonan ta tin un hòmber na e tanki awa e ma ora su tempu a yega Hesus a yega. E dia ei el a kamna. Awe meinta. Ken ke bisa Hesus no pasa mi forbij ruman bon dia felis meinta. Felis meinta felis meinta bendicion de corazon mi tambe bisa Señor no pasa mi forbij pa manda bendicion grandi pa mi casa cu mi nieto cu mi yiunan tur pa tur hende di mi mundo completo mi nomber ta Siegfried. Och Siegfried awe mi ke bisa bo e no ke pasa bo forbij Señor no pasa Siegfried forbij e tambe mester di bo awe meinta Señor ken mas ke bisa Señor awe meinta Señor oh Señor ora bo ta pasa bo ta hasi diferencia ora e pasa no e ta bisa bo tambe y bo bisa e ta yama bo e ta manda yama bo awe meinta Dios bendiciona bo ruman Siegfried ken mas awe mi bisa Señor ta mi Señor segun bo ta pasa y bendiciona. Segun bo ta pasa i kura. Segun bo ta pasa i lanta paralítikonan. Segun bo ta pasa i para sangramentu. Segun bo ta pasa, Señor, duna bida sentido. Segun bo ta pasa i aseptá invitashon pa bai kas di hende, Señor. Segun bo ta pasa i kura enfermonan, saka demonionan, reprendé bientunan, o Dios, i tormenta, no pasa mi forbei, Señor. Yama mi rapidamente, mi ta tuma dis, tres o cuatro nomber mas, nos lo reza pa wea meinta, pa Señor pone atencion, nos lo halsa e caha aki na bo trono di gracia. Ruman, bon dia. Bon dia, pastor. Bon dia, ruman. Pastor, mi ke pa mi tambe wordo halsa fecha Cristo. Conta bo nomber, ruman, wea meinta. Ada y mi yunan tambe. Señor a bisa bo, Ada, wea meinta, mi no te pasa bo voorbij, Ada. Mi a tende bo tambe su gritu. M'a tende bo gritu, Señor, manera Bartimeo. Señor, tene misericordia di mi. No pasa mi voorbij. Ken mas? Nos debe prepara si pa nos cuminsa net na tempo awe meinta, pa e servicio no bira mucho largo cu bo ta perde henter bo dia. Ken mas awe meinta? Mi ta tuma dis tres tong bisa, Señor, no pasa mi voorbij, Señor. Segun bo ta bendishoná, bendishoná mi tambe. Segun bo ta toka, sana, restourá, duna bida, restourá goso, restourá vishon, restourá soño, restourá finansa di hende, Señor. No pasa mi forbij, segun bo ta bendishoná. Mi ta bisa, si bo no bendishoná mi awe, mi no ta laga bo bai, Señor. Ken mas awe meinta? Mi tuma e último dos òf tres live awe meinta, Señor, no pasa mi forbij, awe ta mi tempu. Tin wende tristu ku awe meinta, Señor, bisa bo, mi ke pasa bo forbij, pero bis'é, Señor, keda serka mi. Para, Señor, pa mi awe meinta. Skucha mi grito, Señor. Ken bo ta awe meinta? Tres bia ocho sero dos. Bo por yama numbernan off air. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, ruman. Ruman, no no pasa mi forbij. Celsa. Awe meinta, Celsa, sen ke bisa bo, Señor. No pasa mi forbij, Señor. Señor, bo konosé sirkunstansha di Celsa, i mi ta sigur ku bo a inkliná bo orea i bo a tende su gritu awe meinta, Señor. I ora bo tende e gritu, bo ta Dios ku ta intervení. Bo ta yamando hopi pa sali bin awor. Bai kaminda bo manda nan i nan lo mira e milager. Señor, a dun'e awe meinta un kurason di skucha bo palabra. So fe ta bini dor di tende. Fe ke mene dor di skucha, skucha i men ehekutá loke hende bisa bo. Djei fe ta bini awe meinta. Señor a papia kabe ku bai n'e sala lo bo mira. I esnan ku no por si, nos ta bisa awe meinta, esaki ta bo fe awe meinta, bo ta yama na Señor. Ma tur ku por, bo fe awe meinta, bo akshon di fe sali bo bin. Tur e ta welcome. Un bia mas, e ultimo yamada, mi ta tuma e ultimo dos na Wemeinta live, tres bia ocho sero dos sero sero. Mi tuma e ultimo live na Wemeinta i bisa, Señor, ta mi no pasa mi kas, mi yu, mi sirkunstansha forbij. Señor, bo sa ku aki bin a kaba, bo sa ku aki tin krisis. Oh, Señor, bo sa ku aki bientu ta kontra. Ruman, bon dia. Bon dia, Dòkter Aisha. Bon dia. Mi nomber ta Maxwell. Mi tambe ta pidi pa Señor no pasa en voorbij, especial pa mi yunan. Dios bishina Dòkter Dios bendiciona y bo sigui e bebé. bunita obra. Oh Señor obviamente bo a scucha Maxwell. Max ke bisa bo obviamente Señor. Manera hombernan a bin saka bo den pasado tambe so lamentablemente ultimamente hopi muher so ta bin hombernan ta scars. Pero e manera Zakeo a bin Manera e homber nan cu Señor a ka bin den anochi, Nicodemo a bin, Señor, awe Maxwell ke bisa bo, Señor, corda riba mi, no pasa mi ni mi yunan forbij. Danki, Señor. Maxwell, next time mi ta warda bo tambe n'e sala di maravia aki den e nomber di Jesus. Ken mas awe meinta? Si bo no por hasi plan pa otro siman fo'i djawo bo t'ei, nos ta bay continua k'e tema ki otro siman. Ruman bon dia, feliz meinta. Bon dia ruman. Bon dia mi ruman. Ruman ta papia ku Shelly. Shelly tambe ke e orashon. Oh si Señor. Ami i mi yunan. Oh yes God. Oh Oh Señor obviamente Dios bendiciona bo Shelly ku bisa bo obviamente ma tende bo tambe su grito mi tene e ultimo yamada obviamente mi ta tuchi e ultimo e ultimo yamada obviamente tin un persona mas e ultimo obviamente ku bisa Señor no pasa mi forbij i mi ta pasa mesora pa e sala ruman bon dia felis meinta. Bon dia mi ruman felis meinta un siman Felis bendiciona pa mi meinta. ruman mi ta pidi Dios pa no pasa mi kas forbij tene misericordia di mi. I ku e lo pone su man riba mi relashon, asina e por sigui kana. Oh, sí, Señor. Kon ta bo nòmber, ruman? Den bon kaminda, i ku mi por haña mas konosementu di e Palabra, pa asina Oh, mi por sí, Señor. aseptá i biba un bida den nòmber di Kristu Oh, Hesus. sí, Pa Señor. Kristu, ku mi bista fihá riba Kristu. Oh, sí, Señor. Kon ta bo nòmber, ruman? Johnny, mihó konosí komo Conrad Maduro. Johnny, Dios bendishoná bo, heminte. Dios bendiciona bo meinta Conrad Abel scucha bo tambe su gritu e ke bisa bo awe mi no ta pasa bo voorbij nunca e gritu ei Señor corda riba mi e no pasa bo voorbij cu Dios bendiciona bo awe meinta nos e pasa pe sala aki rato ora mensahe cuminsa corda share e pagina aki follow e nos ta pasa pe sala ke mende alabansa te cuminsa na momentonan aki. Dios bendiciona bo cu Dios su gras bira pa bo awe mi ta sigur tur cu por si ora hende tende cu Jesus ta pasa nan a sali bai na encuentro cu ne y ningun a kere siña su milagro ora nan sali bai awe meinta. Danki Señor bo presencia. Of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Yes, God. Oh, we can sense your presence in this place, God. You are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you Elohim, yeah. Roma, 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 Koshabane.